Hví skildi Hrimni hafa óskað mín svo fljótt? Það aldrei svona hljótt hérna. Hey, what's up, YouTube? It's Squall. Today I'm gonna show you a brand new game named Island of Winds. So it got a cool graphic, it's very interesting. It gave me the vibe of Kena Bridge of Spirit. So I hope you enjoy this video and thank you for subscribing and liking the video if you enjoy it. Thank you. Brynhildur, ég sem taldi að allar góðar vættir væru horfnar á braut. Það gleður kulið hjarta að þér standið enn vaktina. Hver eru þér vofa? Og hvers vegna þekki þér nafn mitt? Hafið þér nokkur tíman séð tröll, Brynhildur? Hvað með álfa? Hafið þér silt fram á sæskrímsli? Mætt forinjum, ókindum eða öðrum? Ular verum eyjunar. Ég kann sögurnar og þekki nöfnin, en Hrimja taldi gæfulegt þegar ekki sást til slíkra vætta. Ég var ung að aldri er ég leit mitt fyrsta tröll. Það gæðist á gluggan og rændi móður minni. Eyjan svifti mig öllu er ég átti. Ég gerðist þó hvorki bitur en ég heift rækin. Heldur lærði að hlusta á land, haf og himinn. Þér eruð Margrét, fyrst verndarvætta. Hvað kom fyrir dreitil? Ég verð að finna Hrimju. Án hennar erum við aflvana. Verndarvættir eru aldrei aflvana. En því meira sem skálarnar skekkjast, þeim mun erfiðara að rétta úr voginni. Óreiða streymir úr opnum sárum og þér þurfið að leita uppsprettunar. Geti þér ekki hjálpað oss? Minn tími liðin, kæra Brynhildur. Gakk með gát og glemdu ekki að jafnvægið kemur ávallt innan frá.